Ettefak hoóde yián bicí boro hotá. Ettefakor maze Allar rahámot aiyé, Allar nosurot hoódin ettefakor maze aiyé de. Báiyain zeduggún añárar midiya goródde báiyain ókkol asó, añára honó tuáñrar cánor maze añára honó foóñsi nofariyum, tuáñrar eddur honó siyasot plano añárar bútore nái. Tobo kessú hotá hoówa zadde yián honnán buli hoilé, añárar ze manúiccín asó, Abdul Hái, añárar Nur Muhammod bái, añárar Abul Kasim, añárar Duwa Cobbir bái. Tóile añárar mastor zibá Fattorigila Nur asé, ibár. Toi ar de asé, añárar Jiddár maze zibá Abul Majid bái asé, ibá to hédinna uggúa hóbor funilam, noó fano lager, ibár de asé moot óiye buli héndilla uggúa funir. Zodi híbar moot zodi noóito gilé tuáñra bekkúne fúno dóta, moillé ar dua goríyum bekkúne. Toi báiyain, bekkúnore ekkán sual gora zadde honnán buli hoilé, aró aró héndilla báiyain ókkol bicí asé de asé. Ekkán bekkúne mocorar sáte ezzonor loi ezzone tuhumot no lagai, ezzon loi ezzone rakaraki no gorí, bekkúne hotábattára tuló de yián ettefakor sáte. Ettefakor maze kiyólla Allar nosurot asé. Ezzon loi ezzone tezatezi no diba. Ar ekkán sual óilde, mein hotá óilde, ze manúiccín añárattú honó tuáñra ziín añárattú midiya goródde báiyain asó, tuáñra honó ful fil eddur honó elómdar manúic añárar bútore nái. Zeddúr asé héddur cúkuriya. Toi añára tuta futa manúic, iíne añárar wotónore añára hoddúr théli loi zai fari. Ar sáre ar de asé añára hoddúr uza pe gorí fari. Zeddúre tarare añára bol diya foré, iín añára di zaiyum buli. Añára acá gorír Allaye de asé añárare rahám goríyore, Allah, Allar Rosúlore báfi añára ziyán gorí Allah razi óibar niyot goríyum de. Duniyare deháiballa no. Añára bicí duk faiyí de manúic decór maze báiyain. Añárattú decór furani aijjó no niyole buli añára decólla báfi de yián. Noóile añára decóttu añára ze zulúm ín añárar hás gorí añárar musólmanor ziín neta feta goijjé de decór maze uggúa ciyarmeni goijjé, tabbe goijjé, iín bekkúne zon zon de asé buzí farodde manúic. Añára hás gorí de asé, añára decór báfa báfa ódde manúic asó. Añára beelomi manúicor zodi noóileyo, montor añárar sáti Allah asé, Allaré añára dóri táki, añárar wotón de asé añára firai faiyum de yián. Zeéne Háfez Ataullaye hoiyé, añárar decór azadi añára faiyum. Kiyá híbaye Allar loiyóre héddur forias goijjé de, híbaye yián buzí faijjé de. Háfez Ataullaye hoiyé de no ni, añárar dec Ruáingga, dec Ruáinggaye loi faribá, dua goró. Híyanor uore tákiyum de. Ziyán gorí yián Allah de Allar Rosúlore añára muúnti rakí, añára ziyán gorí añára nizor gorosi loi no. Aññí ehóno uikká uikká siyasi miyasi hotá iín hoibálla no sair. Serof Allaré muúnti, Allah de Allar Rosúlore muúnti házir nazir rakí ziyán gorí yián de asé Allah de Allar Rosúl razi óibar niyot gorí, incáallah añárar dec de asé añára firai faiyum de yián. Toi báiyain e hotágin hoóidde ze midiyagin goródde báiyain ókkol asó, añára honó hínor maze duñri fari de, héddur hétokkar manúic ó no. Añára honó héddur hotábattára zani de manúic ó no. Híyanolla hoóidde zará midiya goródde báiyain ókkol asó, zedún manúicor añára nam dóijji, ze honó ekkán hotá hoitó zodi dile duk faile yíanoré de asé sofor goijjó. Bekkúnore hoó zadde, bicí dilor sáte dil hañdiyóre añárattú hotá iín hoó zadde. Añárar Ruáingga manúic iínoré, iínor bafmaye iínoré elóm kiyólla foraiyé, kiyólla foijjé de. Te eddúr lamba no zai. Zibá mastor Zubair buli hoiyóre uggúa manúic asé. Ibáre lamba histori hoibálla no sair. Ibár ze honó ekkán zodi Jubairoré hoóidde, tottí e Ruáingar de asé gurúfor maijjé tui ar hotábattára notulis, bicí dhoóñr dhoóñr hotá ókkol fúnibi de héndilla asé. Añára zete Mog loiyóre añára milibélla hácor kiyamotor maijjé añáráttu mori baade dór kella kafer loiyóre añárár lou loiyóre nomi aibó de héndilla koumoré zodi tui aziya ettottor hotá hoiyóre tui héndilla goríyoré cúndor cúndor hotá hoi aziya hotá yián hoi faijjós. Montor e Ruáingar de asé gurúfor maijjé tui ar hotá notuli meérbani gorí. Montor hotá tuilló dóito gile tor hóda guccí óite, tor bafdada óite, tor beri óite, tor zí óite basito nodiyum, añára tola niyalai félaiyum. Buijjón né? Gail bekkúne zane. Iín añára gail dibélla nosair, montor de asé ottór uore aái zargói de gail. Tui zetté hotá yián hoi faijjós, aijja Mog loiyóre, añára loiyóre, zindigi bór añára ek zaga boi, ek zaga bát hái, añára aái faijjí de héçe bútore zodi Mogor beruddo hotá hoódde óito gile híte anikkiya. Ar no sabe. Te Ruáinga Mohóbu, tui hotá yián hoiyós. Hotá bekkúne zane, bekkúne hoó hotá. Añára hé zagar manúic. Tui zetté aijja hotá yián hoi faijjós. Montor e gurúfot zodi hotá tuló dóite óile tor zí óite, tor dóroní óite, tor maa óite, tor beri óite, tor berir tola foijjonto niyalai félaiyum añára hotá yián zodi ar e Ruáinga gurúfor maijjé añára zodi tor abas iín fúni dóito gile. Buijjó né? Ar uggúa manúic, 200 maincé uggúa eçé giya lidar banaiyé de asé uggúa, Tong Nuwa. Telo suale mera mete. Híte murar borgor uggúa hottí aní diyóre eçé deháiyo tuáñra. Teáñri zane de manúic né, teáñre de dehái de. Montor, iín añára manoinno no, fúnoinno no. Iín tuáñrare bañdí hotá hoiyóre añára hotá fúrai diyí. Ar ze manúic, ze moloi ókkol udóngor, añára yó tore ekkán manúic, buijjón né? E baiththá moloi dúañi ami kiyóma Sekul Hadis buli hoiyóre uggúa, tui de asé añárar decór hárgua gasór guittá dóile uggúa londha ya. Eé, ziín tui de asé añára cuni cuni 200 manúic baccí de héng hoiyóre zibá de hotá tuillós tui. Montor iín bekkún sóijji loi giyói, eçé leká asé. Buijjó né? Tuáñra banao. Tuáñra ziín baár decór maijjé, duniyar fossím matár maijjé zaiyóre de asé, ziíne de asé, bak dergói de asé, iín loi tuáñra loi mili, aijja ze Ataulláre tuáñra heros gorá faiyó, iín hottí hottí óiye de, aññí 10 bosór héçe háçoni goijjí de manúic. Buijjó né? Keén keén goijjé de, keén keén goríba de, iín bekkún zani de manúic, buijjó né? Iín lamba cura hoi féla no sai, tuáñra duwá maincóre hotá hoódde, e gurúfor maijjé zodi tuáñrare dekí, e gurúfot, Ruáinga gurúfot zodi tuáñrare ar dekí, tuáñrar abas fúni, montor hoiyé de endilla, Jubairoré hoóidde, Jubairoré hoóidde, tui zodi ar Ruáinga gurúfor maijjé zodi e hotá añára fúni, tor beçir tola foijjonto añára niyalai félaiyum gail, añárattú iín añára kini loi loi cíkki de gail, héndilla gail asé, buijjó né? Iín añára ottór uore estemal gorá foribó de. Añára Ruáinga gurúfor maijjé ar ziín añárar Arkani báiyain ókkol asó, tuáñra ziín oçé faldai giyói de asé, híinor maijjé hotá hoiyó, e gurúfor maijjé ar hotá no hoiyó tuáñra. Toi añár hotá honó héddur lamba cura hotá hoibélla no sair, ar zibá añárar ekkán añáráre duniyaiye basí loiyé de asé, Allaye de asé, añára bicí iín Bangladecór hálot, Bangladecór maincór hálot iín añára zani de, dofa, dofa, dofa héçe háçoni gorí aiccí de. Iín añára zani de, dofa dofa añára kessú no hoi, e Bangladecótti ga alga gorí táibella. Montor Háfez Ataulla foijjonto óite, añárar Moloi Mustak foijjonto óite, ze duggún añárar héçe nisor komandar diyé de manúic ókkol asé, iínoré añára bicí sual gorát accílam, ba faille de asé tuáñra Bangladecór bordarot uddú no táikko. Bangladec hoó de yían zaga hondilla de, iín añára mori baade uddú añárattú Bangladece hondilla de, yían añárattú zana asé. 5 tiañ loi uddú besa za de yían óilde Bangladecór fulic fiyada. Te yíanolla hoóidde tuáñra aiccó nizor hosúri loiyóre nize fori giyó goi. Montor nuaitá, Allaye de asé añára zeddúr fari eddúr ARSAr de asé añára bol diyat así. Hotáye fari, añára foicáye fari, zendilla fari héndilla añára bol diyat así. Allaye de asé tuáñra rahám goittó, montor no buzó. Bangladecór plan ibare buddí tá di no fari, óra Amerikáttu uggúa aiyóre de asé, yían maze Yunus hoó de ítar loiyóre de asé hotábatára hoiyé buliyóre, ende hoói 2 din no za tuáñra de asé gólai felailó de plan di. Buijjó né? Iín dini gairot hodin Bangladecór hókumotot nái de yían, añárar Ruáingar azadi loi dibo de yían. Bangladecór hókumote añárar Ruáingar azadi loi dibo hoó de yían, tuáñra hargis tuáñra yían no buzó, Ruáinga ókkol zedúkkun asó, zedúkkun asó, tuáñra bekkúne zani logó de aijja foijjonto óite e Bangladecór hókumote añárar Ruáingar azadi loi dibo hoó de yían bicí dure, bicí dure hín tuáñra dilottí duniya laife logói. Montor Ruáingar azadi Ruáingattú luwa foribó de, aijja añára hodún anfora manúic. Anfora manúic montor añárar demak maze ziyán añárattú faisala der. E Bangladecór hókumote e Ruáingar fiçor maze duan diyóre, duan diyóre soli faredde hé zagar uore tuáñrar azadir uzu honodin no saibó. Saiyé né no sa? Tuáñró zanor, Bangladecór báiyaindó zaner, háilla Bangladeci uggúa Haccó uggúa fuaye hóbor hoiyé, ó Inucca, tui Ruáingare endilla zulum goijjé de zagar uore, tottú ekká rahám eddo no aiyé né, tui Ataluare bon goijjó de. Héndilla uggúa hotá hoiyé de tuáñra bekkúne fúinno. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, añárattú aijja zedúkkun añárar lidar buli hoi, baáre añára to honó lidar hínor hotá eçé aníbella do no sair. Allaye rahám goró, ziín nisor lebelor manúic ókkol asé, belom buli hoiyóre, ítara basédde sáta buli hoiyé de manúic íne decór azadi Allaye keéngorí luwa fade, keéngorí loiyum de. Añára zan óite, mal óite, añárar hamani óite, zedúkkun asé, edúkkun añára decólla, añárar wotonolla buli añára zan kurban akal dile añára. Añára zan foijjonto óite, hé wotonolla buli añára be zan kurban, buijjó né? Báiyain ókkol, hotá hoiyí de endilla, ya tuáñrar ek hotá ye céc. Bangladecór háca zodi tuáñra gorót dóito gile, e foijjonto óite kiyamot aiyé fán foijjonto Bangladecór hókumote tuáñrare añárar decór azadi loito no dibo, kiyólla añárar fiçor maze tará duan di hádde manúic. Tuáñra sinta goró goi, hétolla acá gorí tuáñra de asé, báiyain ókkol, zedúkkun añárar refugee maze manúic ókkol asó, ze manúic ín tuáñra doriyar maze mori giyó goi, aijja hé manúic ín zodi bana cúde decór maze zodi decór acá loi goilta goi, bout mumikká aguwai faittam añára. Tuáñra noini hoilá de, añára hókumote zodi añárare Mogor hemayotor maze nuwai, tará zodi sira aito, añára Mogore ekku dine di asé, añára cúzor tola loi zaiyum boi. Aijja tuáñra eçé refugee táiyore kiyé nicá tanor, kiyé mithi limbuor, kiyé fuain nasor, kiyé beçiyain zena goror, kiyé maincór gór thelor, kiyé dhañati goror, iín goror diri. Gairot nái tuáñrattí? Musolmani gairot ano na? Musolmani gairot ano? Aijja Irakor Saddamor monot yián goró, Gazzafir monot yián goró, aijja Iranor razar yián monot goró. Iínor uore gairot gorí báiyain, añárar decór maze zan zaile zaibo de, añára to cóhid, añára to cóhid, mori baade añárattú mora nái. Yiánor uore acá gorí báiyain ókkol, ze zubaijja de ar uggúa eçé zibá Thonua buli hoiyóre eçé de asé taré añárar decór chairman baser buli hoór. Iínor hotá eçé tutole eçé añárar guruf maze nuainno, añára sorbot sola fuain. Allaye foóñsai no fare de, añára keéngorí mare de, Mogore keéngorí dóre de, iín añára bekkún cíkki de manúic. Buijjó né? Ze Moge Musolmanor maiyafuaindóre zena gorédde, zenar bukor uore dóri añára 27 zon Mog de asé, añára Darega foijjonto óite añára haçi feli de asé de, añára e sór bosór fuain. Aijja dukké dukké etodin giyói de dec gorí gorí, buijjó né? Yíanolla báfa foredde bái, ene aññí lamba cura hotá hoibélla, ekkán hotá hoibélla saiyí de, héçe bútore areggúa zibá mastor Ezauddin asé, íte eggúa de asé, ARSA re bicí boro keda tuhumot lagaiyóre hotá hoiyé. Nam no dóre deri. Tuittac goríyore hóde, thiañ tulibélla hóde, endilla ar honó no táile hóde, Bormar maijjé hóde zaiyóre, añárar decór maijjé hóde, decór maijjé horotal fúraito no der. Ítarar e maincór hotá iín añáráttu no lager, hítare, Ezauddin tarár hítara chairman ítara gorók goi, iín eçé leçer feçer hotá no, na hodún tension ai zagói bái, matá gurani ai zagói, iín hotá fúnile. Ar zibá eggúa, ar eggúa ítar nam ki nam uá, añára yó tuáñra loi protect gorí fari, tuáñrare añára yó hátiyar kini di tuáñrare marai fari, tuáñrattú 1000 táile añárattú 10,000 asé. Endilla eggúa hotá hoiyé de itiya, nam de dóitto mone no hoór. Te iín de asé, ziín cíkkata manúic ókkol asé, hítarare bana zena goríbolla fonna foraiyé de héndilla óit fare. Bái, en bicí hotá leçe beçe roi zargói ni. Iínor hotá yó fúna no foré, ziín nisor levelor manúic asó, tuáñra Allar adde, Allar Rosulore tuáñra sárme rakí, añárar wotonolla buli ora acá goró, Allaye de asé añárar mosola hól gorí dibó. Bicí zulum faiyé de manúic añára, e foijjonto yó añára uzu ói no fari. Decór maijjé ódode ziín membar chairman óil, ziín uggúa thába nailam, iíne añáráttu ki thiañ gunári loiyóre Mogore diyé de, añárar guñça guñça goru zá ókkol loi zai loi zaiyóre Mogore hábai de. Buijjó né? Andangor maijjé tabbe háitti, darega háitti, hín buliyóre, hínolla buliyóre, añárar ze goru zá ókkol añárar Mogore hábaiye, ze thiañ foicá añáráttu ebbar de ek dofa dui dofa no hín, házar házar lak lak thiañ ókkol de asé Mogore Kuran Córif dóri dóri añára de asé benari hotá ókkol hoi hoi añárar Mogore thiañ ókkol gunári loi diyé de, héndilla manúic ehóno asé ri buzir maijjé. Iín keén keén gorí añáráttu thiañ foicá loi diyé de, iín dilo táile. Iín añárar decór hé fonna foijjé de manúic iri, hétolla hínore bái, iín añárar decór azadilla buli ar lamba cura hoibélla no sair. Decór azadilla báfa sinta goródde manúic iíne, e manúic e, yate iín hodukkún hotá hoódde, zubaijja tubaijja hoódde, iínor hotá yó no fúno, hána tension ó no ano, ga zora zagói iínor hotá fúnile. Te báiyain, zedún maincé zendilla añárar murubbiyana goródde maincé hone ki hoiyé de, iín bekkún tuáñrattú añáta asé. Iín bekkún edde ere decólla báfa báiyain, e foijjonto yó ARSA ttú thiañ ki no lage, ki lage de, foicá lage de, añára e foijjonto age de asé, añára sair anar de asé, bol dilam de. Ehón 16 ana tarare furaiyóre añára bol diyum buli acá gorí, incállah. Báiyain, zará ARSA r maze tuáñra manúic ókkol, añárar commander in chief, ziín fous foijjonto óite asó, tuáñra himmot no haraibá. Himmot ek fúti no haraibá. Allaye añárar decólla buli ore tuáñra moilló cóhid, himmot no haraibá, tuáñrar fisali fura 50 lak Ruáingga bekkún tuáñrar fisali asé, e 10-20 zon manúic iín baade. Ekku 10-20 zon manúic iíne ziín de asé, hoi masé búra de fander, iín baade 50 lak Ruáingga bekkún tuáñra, aijja Háfez Ataullah, ARSA, Abu Ammar Jununi, itarar fise, ARSA r fisottí 50 lak Ruáingga, fura Bangladecór pablik, hókumot baade fura Bangladecór pablik tuáñra ARSA r fisali asé, fura Ruáingga, 50 lak Ruáingga tuáñrar fisali asé. Ziín Ruáinggar fiçor uore, Ruáinggar fiçor uore tejara banaiyóre hádde 10-20 zon netagiri gorédde iín baade. Tuáñrar fisali fura Bangladecór pablik ó asé, ARSA r fisali, fura Ruáingga yó asé tuáñrar fisali. Incállah, himmot no haraiyó, muúmikká aguwat táiba de, fissá no aiba, incállah. Añár hotá céc óiye báiyain. Beci dua gorír ARSA lla, añára gúmot fottí nuwazot ARSA lla, Háfez Ataullah lla. Allaye de asé, aháiya gozob diyóre de asé Bangladecór hókumotor ibár uore, aháiya gozob diyóre de asé itarare Háfez Ataullar de asé mukti óibo de yián acá gorír, buijjó né? Iínore ze maincór felan loiyóre, ze foicá háiyóre, e Bangladecór hókumote ibáre ze torcar iín gorér, ibáre de banai, banai de lula banai félaiye, iín to dekír. Sukor uore dekír, forane bodda nuaiyér. Ibáre aijja eggúa honó kosúri sára, bekosúri manúic. Tuáñra felan di loi zaiyóre manúic ibáre engori mari dóri, torsaring gorí, tuáñra de lula banai felaiyó. Eggúa decór azadi loibálla buli giyé de, Bangladecór ek nukta borabor luksani no gorí, tuáñra ze manúicoré torsaring goijjó, tuáñrare Allah edi asé, tuáñrare de ankorib deháibo, tuáñrare Bangladecór hókumot tuáñrare ankorib deháibo. E Mog Bormar áta tuáñrar de asé, e zulum ín gorá faibo de, tuáñra ín céce mani loiyó tuáñra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.